Titha kumaona kuti apapa effort palibe, so ine ndifotokoze kuti effort yo ilipo. Sindinganene kuti But you are job not yake doing enough. But you are not doing enough. Chabwino. Iyayi, nyengo imene tili ino ndi nyengo ya mvula ndipo zambiri zikuchitika maka ndi kusintha kwa nyengo komanso chilengedwe. Lero tikhale tikuyang'ana nkhani yokhuzana ndi chilengedwe komanso zomangamanga zimene zilipo mdziko lino, infrastructure, koma kwambiri tikhale tikuunikira zina monga ngati ma bridge komanso misewu imene tili nayo mdziko lathu lino la Malawi. Taonapo madera ena, makamaka ku Nkhotakota, ku Kasungu uko, kuti yayi, anthu akuvutika kuti adutse, achoke tsidya lina kupita tsidya lina chifukwa chakuonongeka kwa ma bridge. Komanso taona anthu ena akukokoloka ndi madzi ndi kusefukira kwa madzi. Ena akhalanso akukokoloka ndi kuchuluka kwa madzi, osati kuti asefukira, koma m'mitsinjemo madzi ndithu anangochuluka, sanakwanitse kuwoloka. Pali kusiyana pamenepopo. Ena nkumati zikusiyana motani? Nde lero tikhale tikuwunikira nkhani imeneyi. Tinamva anduna akale oona za mtengatenga akufotokoza kuti yayi, mavuto ena amene akuchitika awa ndi chifukwa cha kuchulukana kwa anthu mdziko lino, nde izi zikupangitsa kuti anthuwa azilima malo amene sakuyenereka kulima, madzi azikanika kudutsa malo ngati amenewo ndikumapangitsa kuti ma bridge azitha kukokoloka ndi zina zotero. Lero tikhale tikuwunikira nkhani yonseyi kuti kodi kusintha kwa nyengo kukukhudza bwanji anthu, tikuyeneka kuchita motani, nanga zomangamanga zathu mdziko muno zikuyeneka kumangidwa motani malingana ndi kusintha kwa nyengo. Izi ndi zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero. Chabwino, tathokoza kwambiri Amalata potiyambira moteromo. Mwadzuka bwanji, Obren, kuchokera ku unduna oona zachilengedwe? Ineyo ndadzuka bwino, Leya. Mutatiuzako full name yo bwinobwino komanso udindo umene muli nawo kumeneko. Ine ndine Obren Chirwa, ndine ofalitsa mauthenga kuchokera ku Malawi Environment Protection Authority. Malawi cha Environment Protection Authority. Chabwino, tathokoza, tathokoza kwambiri a Obren Chirwa kuchokera ku MEPA. Mwamva mmene ayambira Malata komanso Chafulumira pano. Yeah. Timafuna titadziwa kuti kundunako mwina nkhani imeneyi mukuiona kuti yachita kufika movuta bwanji, kuti chaka china chilichonse nyengo imeneyi ikangofika tikumaona ndithu kuti yayi, zinthu zikumafika poyipa, kusefukira kwa madzi, kuwonongeka kwa misewu komanso ma bridge amene kuwonongeka. Mwina vuto limeneli ndi lalikulu bwanji? Vuto ilili tika ndisanayambe kunena kuti tili patipati, ifeyo ngati ku Malawi Environment Protection Authority, kutengera ndithu pa malamulo athu amene timapatsidwa, ingotenga ngati section 4 imene imafotokoza ndithu kuti wina aliyense ali ndi ufulu m'Malawi. Mutakwezako mawu pang'ono kuti muzimveka bwinobwino. Ah, chabwino. Chimene ndimafotokoza ndichoti ifeyo a Malawi Environment Protection Authority, kutengera ndi malamulo amene tinapatsidwa aboma, amafotokoza kuti Malawi wina aliyense ali ndi ufulu wokhala pamalo abwino komanso moyo wa ukhondo. So chimenechi kuti zitheke, malamulo athu omwewo, section 4, tikamayang'ana kuti tikupita m'munsi ka 3, zimafotokozanso kuti Malawi wina aliyense ali ndi udindo wosamalira chilengedwe, kapena akaona kuti chilengedwe malo ena yake chikuwonongeka, ali ndi udindo wotifotokozera ife, kutiyimbira mafoni kuti ifeyonso tichitepo kanthu. So pakadali panopa, pamene nditha kunena ta tikuyenda mnyengo zimene tikudusa panopa, pali zinthu zingapo zimene zikuchitika pa nkhani ya chilengedwe. One, malo amene akuoneka kuti ndi madambo. Olo pa Chizungu timati ma drainage basin. Amenewa ndi amene akuonekanso ndi malo amene amayitana kwambiri ntchito zosiyanasiyana zimene zimabweretsa ndalama pa miyoyo ya anthu. Poyambirira, ulimi umachitika amenemo. Tikunena panopa, tikamati nkhani za njerwa, anthu akumaumba njerwa m'malo mmenemo. Panopa tikamanena nkhani za makala, anthu akubadiranso mitengo malo moti muli mtsinje. Ndiyeno nditha kunena kuti pakadali panopa, chifukwaso tili ndi vuto loti tachulukana, komanso ndi eni akefe kumadera kulekelera udindo uja woti ife eni akefe kuti tikhalenso malo oyenera, tilinso ndi udindo umene tinapasidwa ngati Amalawi kuti tisamale malo amene tikukhala. Ndiyeno panopa mitengo ija tangokhala ngati kuti zimakhala ngati kuti tasiyira mwina wina wake ndi amene azisamala mitengo, koma eni ake ngati Amalawi nkhani imeneyi sitimafuna kuti tikambepo, loti tinene kuti olo mitengo inuyo mwadzalapo ingati, olo anyamata amayenda ndi makalaja, zonse zija alibe nazo ntchito. Ndiyeno mmene afotokozera anzangamo, vuto limene makhalapo kwambiri ndiyoti athakepekati vula yochepa, koma chifukwa kuti malo ambiri akuoneka kuti alibe zoyenereza zoti zitha kuyimisa kuthamanga kwa madzi, kuti kumapezeka kuti madzi aja mawoti azilowa pasi ena, chifukwa madzi ena aja akamalowa pasi, olo mwina kumayimisidwa speed chifukwa choti mitengo ilipo, udzu ulipo. Chifukwa mitengo si mitengo yokha, olo ndi tsekera lomwe panopa linatha. Nde anthu amakhala ndi ena amati tala, tala linatha. Nde zinthu ngati zimene zijapeza kuti madzi akangoti anyamuka akungopita, andise madziwo akumayiwala makhwala muja, chifukwa malo mmene momwe mwina moti kalekale madzi amadusamo, ena amangamonso nyumba, ena panopa mwina. Pamenewo zikuoneka ngati line adukapo. A technical, mungotithandiza kuti abwerere pa line pa. Amalata, mulipo pa line pa? A Harrison Banda, zikuoneka kuti anthu onse pa line pa achokapo. Ndikuona kuti akutithandizira kuti abwerere. Komano Wanangwa, wamva amene alankhulira Malata, komanso pompano a Harrison akuchitonena kuti madzi aja akabwera mwamphamvu, mitengo imathandiza kugwira madzi aja kuti mwina asamayendeko mwamphamvu ngati mmene akumachitira, udzu umene. Koma pofika tsiku la lero, akuti olo ndi udzu umene unalipo kalekale muja sukupezeka. Iye kwambiri, yeah, ndizoona. Masiku otsekera lenilenili womangira mpanda ikumakhala nkhani osakaya masewera. Mwinanso tsekerale lasanduka golide kwa anthu amene ali nalo, seza kuti chilengedwecho ndithu tachita nacho ntchito kwambiri. Ndizoona, zizizi ndizooneka ndi maso. Mwina nkhani imene ikutivuta kwambiri ndiyakuti kodi zochitika chifukwa chani? Mwina pamenepo pamene pagona nkhani yayikulu. Ndi chifukwa chani chaka ndi chaka, zaka zikumapita, mwina pano tikuthamangira zaka 30 or 40 tikukambabe za chilengedwe, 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 komano zinthu sizikusintha? Anthu sakusiya kuotcha makala, anthu sakusiya kulima malo osayenerera, anthu sakusiya kumanga malo amene siwoyenera kukhala anthu, pa Chingereza amati inhabitable kapena non human settlement. So mukhoza kuona kuti izizi ndi zimene zatizunza kwambiri ngati dziko. Tikulephera kupeza mayankho kumavuto amene akubwera chifukwa cha mwina zosiyanasiyana. Mukhoza kuona kuti mwina kungowunikira pang'ono, vuto lathu lalikulu lili pawiri. Vuto loyamba pa Chingerezi mwina ndikananena kuti is structural, komanso vuto lachiwiri pa Chingerezi pompo amati attitudinal, like kuti pali ndondomeko, tilibe ndondomeko zokwanira. Mwina pa pepala tili nazo, tili nazo zambiri, tili ndi malamulo, Environmental Management Act, Forestry Act, komano ndondomekozi sizikuthandiza kuti anthu asiye kuononga chilengedwe mosiyanasiyana. Tikunena pano kuti mupite pa mtsinje pafu mupeza anthu akufukula mchenga amenepo, zimene zili kuononga chilengedwe okhaokhako. Olonso si pa mtsinjepo. Pano tikuyankhula pano, wina wake wayika wailesi pambali, ali mphepete mwa msewu, mphepete mwa msewu mmudzi mwawo, akufukulamo mchenga. Nkhani ngati zimenezo ndikuononga chilengedwe okhaokha kumeneko. Mukhoza kuona kuti tinganena attitude ndi tikunena kaganizidwe ka anthu kamene ali nako pakali pano, sakulabadira za wina, akulabadira za bola moyo wawo utani, utheke. So samayang'ana kuti chimene ndapangachi ndikuononga, chimene chibweretse zinthu zovuta kwambiri kutsogoloko. Amangoyang'ana kuti ine bola. Koma gwero la zonsezi muona kuti ndi umphawi. Umphawi ndi waukulu. Ineyo ndinamva mbuyo munanena kuti ayi, anthu tachuluka, ndi nchifukwa zikutivuta kwambiri. Anthu amatero, koma ine ndisagwirizane nazo zimenezo. Ku Africa konse kunotu anthu ndiochepa. Africa ndi wamkulu times 6 kuposa India, koma population yake singafanane ndi ya India. So tikamati tachuluka, ku India kwakukhala bwanji? And peza India ndi dziko lolemera kwambiri limene mwina mavuto amene tikunena muno ndi ocheperako. Ndi kunoku nkhani sikuchuluka. Amene amayenda mosiyanasiyana, muli madera ambirimbiri oti malo akungokhala. Nkhani mwina ndimene takhalira madera osiyanasiyana. So umphawi ukutivuta kwambiri. Nawo umphawiyu ukukula chifukwa chiyani? Umphawi ukukula chifukwa choti amene tapatsa udindo eti, maboma osiyanasiyana, chifukwa nyengo yaonongeka si tsiku limodzi, zaka zonse zakhala zikuonongeka. Amene tapatsa udindo kuti atitsogolere alephera kupeza njira zoti anthuwa asiye kudula mitengo. Chabwino, ulekeze pamene popo. Chabwino. Bwanji foni inaduka. Tikulankhula ndi Obren Chira, mneneri ku bungwe la MEPA. Mwamva nkhani wanango apa, akuti anthu akutero chifukwa chokuti adindo alephera kugwira ntchito yawo. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Choyambirira ndiyankhule kaye, ndiyankhulenso mu mbali zina zimene ayankhula. Ngati titanena kuti kuchulukana, papali wani, kuchulukana kwa anthu imene zilili, kodi mukamachulukana muli okhonzeka? Zimangotengera ulo kuti muone banja. Ngati uli wochita bwino, uli ndi ndalama, uli ndi kuthekera, olo utakhala ndi ana ambiri sipamakhala vuto ya. So kubwereranso pa nkhani ngati ya umphawi, yoti tiwanena kuti tikuchulukana koma umphawiso ukuoneka kuti ukuchulukirapo, ndi umenewo umphawiwo oti tikuchulukana, tilibe chochita chenicheni choti tingagwire ngati Amalawi. Pamene pamapezeka pamabwera vuto loyambirira ndiwo kuti timayang'ana chilengedwe ndi chimene chimatipasa capital. Ndiye ngati munthu oti olo ali kumudzi uja kuona kuti poyambira pena paliponse alibe, wina waumba njerwa, waona kuti wagulitsa, wapeza capital, ndeti winanso akaumbanso njerwa. Tikayang'ana nkhani ya makala, imayendanso ndondomeko yake imeneyo. Ndiye tinene kuti kubwera kumbali yoti adindo akanika, zimenezo zotayenera tikane ndithu, chifukwa pali zinthu zina zimene tikanakhala kuti panalibe adindo, bwezi tunena kuti panopa mwina chilengedwecho chitatheratu. Koma pali zinthu zimene tikuyesesa, ngakhale kuti mavuto alipo, koma kuti tikuyesesa kuti tithandizire. Pakadali panopa boma litaona kuti pali vuto la ngati migodi panopa, ngati zimene tikunena pano, migodi ina ikupezeka mu mitsinje, anthu ena moyandikira ndi mitsinje. Pati tikamati kuyandikira ndi mitsinje, imakhala basin yonse. Ndi mabeseni muja panopa titangokuti lingolekelera, ndifake boma litaona layikakonso anzathu a Mines and Minerals Regulatory Authority amene akuthandizira nkhani zoti osati wina aliyense mudzi akangoganiza kuti wapeza mwala woyenera nawoni nkumaononga chilengedwe. Ndi mothandizirana ndi amene ajawa ife ama Kodi environment protection. Obren, mukuti nkhani mukuyikana, mwatchula nkhani yofunikira, nkhani ya makala komanso nkhani ya njerwa. Nkhani imeneyi inayambidwa kale kale kuti anthu asiye kupanga njerwa izi zogwiritsa ntchito matope, tiyambe mwina za simenti ndi zina zotero. Nkhani ya makala iyi, tikuona anthu amakhala akuyenda tsiku ndi tsiku m'misewumu, magalimoto kuchita kudzazitsa makala nkumadusa m'misewumu, ma road block okuti muli anthu amene amagwira ntchito zoteteza chilengedwe. Zikuchitika zimenezizi. Tinene kuti mukukanika kupanga enforce kuti anthuwa mpaka nafike pokuti nkusiya kuchita izi? Mwina poyankha nditha kuti pamalo poti palibiretu effort eti, titha kumaona kuti apapa effort palibe. So ine ndifotokoze kuti effort yo ilipo. Sindinganene kuti But you are dredging not yake doing enough, but you are not doing enough. Mwina enough yo atha kukhala quantified or not quantified, poti mothandizana anzathu aku forest ayesesa mothandizana ndi mwina a defense force kuti mwina ntchito zimenezizi zikhale ngati zikupitabe pamwamba. Komano mutati muone, poti munthu amapezabe njira, pezekati ena makala amadusa nawo usiku. Komanso pali nkhani za enforcement. Enforcement chinthu chimodzi chodula kwambiri. Nde zomatengeranso kuti kodi ene ake aja ali kumamiza aja, nkhalango yawo ija ikamapita, kodi iwo ene ake amatengapo udindo ena uliwonse? Ndengati ene ake osakuona kuti aa, nkhalango ilibe ntchito, ndekuti pamene paja ndipafane tafotokoza kuti kusamala chilengedwe si ntchito chimene tikulakwitsa kwambiri m'Malawi munomo, si ntchito yolekera boma. Bomalo nde ndifeyo. Akamati democracy ija, nde ndifeyo Malawife. Lero eni ake amene akukhala kudera kuja, ngati iwo sichikuwawa wati nkhalango yawo mwina nthawi inake ankapezamo bowa, nkhalango yomwe ankapezamo masuku, panopa nkhalango imene zonsezo sikutani, sikubweretsa. Koma anthu akuwaonabe panopa, kunena panopa anthu akumakumba sono ndi zisa zomwe. Sono tinene kuti kodi kuwonongeka kwa nkhalango kumenekoko, iwo ene ake akudera kuja, tingotenga ngati mwachisanzo nkhalango ngati imene ili ya Dzalanyama pafupi pomwepa munomo mulilongwe panopa, tikunena panopa ndi imene ili nkhalango imodzi imene ikupereka makala kupita kuchani, ku tauniko. Ndeno iyeyo mwini wake akukhala kuti? Kudera komweko. Mafumu takhala tikukumana nawo. Udindo umenewu ndi wa ndani? Ndi wa mwini wakenso wochokera kuti. Nde tisasiye china chilichonse kuti ali lakanika boma, akanika amene ali maudindo. Ifetu Pamene timafuna timafunano kumbali yanu mutatiuza kuti how much have you done in enforcing environmental laws, protecting the rivers and Eya, ndi pamene ndanena kuti ma measures akhawa machitika and ena amapezeka ati timadandaula kuti ayi, ma measures awa, they are impunitive. Tikagwisa mwina ntchito anzathu asilikali, kumapezeka kuti ayi, ayi, panopa pamba kumenya anthu emu kumatani, ndipo pamabweranso amaufulu mkati momwemo. Ntchito izizi ndi ntchito zoti ndifake ndikunena kuti enforcement ilipo, ma inspection amachitika. Inde, pali kwina kukanika, kumakhala kukanika, pamakhala zifukwa zambirimbiri, nkhani za ndalama kuti ntchito imene igwirike. Panopa tili vuto ngati la personnel. Ngati panopa tikunena panopa nkhani ngati za ma bridge munenazi, funso lilipo ndakuti ngati hydrological data, for instance, panopa kuti ma personnel amene alimo panopa taking data ya hydrology mu mitsinje yosiyanasiyana, kuti alipo mumene momwe? Nkhani makhala nkhani za funding, zimapezeka boma limatha kukumana nalo ngati mene tilili mnyengo tikudusazi, zoti ndalama pezeka boma likuvutika kuti likhale ndi ndalama. So nthawi imeneyinso nkhani za enforcement izo zimazakhala zitani, zikukhuzidwanso. So muli zinthu zambiri. Pezeka ngati mwina ma bridge, ngati mene mumafotokoza za ma bridge ija, mwachisanzo, kupezeka kodi bridge lili limene amamanga, kodi pa engineering design sina timapanga include hydrological data? Kodi data imene anali nayo for quantifying, for prediction, imene timati probability exceedance, kuti mwinake kodi mvula of certain amount izafikanso mwina chaka chake chiti, ndeno olo period yake ito, ndeno apapa timange bridge lokwera chonchi, kodi data ngati imeneyo tumakhala nayo? So, Mulekeze mulekeze pamenepopo bwanji, tibwerenso kwa inu. Mwa panga mfundo yofunikira. Tiapase moni a Harrison Banda.